Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video de mi canal. Hoy estamos con mi papá, con mi hermana y con mi mamá. Estamos acá para irnos a la cascada, ya está el coso allá. Bueno chicos, les voy a mostrar el camino que vamos a hacer porque vamos a ir a una cascada. Si me estoy quedando mal, lo siento, que estoy corriendo porque estoy todo empinado. Bien, acá está, o sea, vamos a ir acá. A ver si que vamos a ir a esta cascada, o sea, vamos a hacer este recorridito. Nosotros estamos acá, ¿no? Iríamos así, haremos todo así. Y supongo que así. Y ahí llegaríamos acá a la cascada, me parece. Me parece que ahí está la cascada. Bueno, bien. Bueno, vamos a hacer ese camino. Por favor, denle like y suscríbanse. Allá esa puertita se ve, ahora se los voy a mostrar. Está re lindo este lugarcito. Ahí está el Cerro Negro. Y allá el Cerro Nazo. La chinilla y los caballos. Nuestra camioneta está no se ven los a Xochimilco. Ahí está nuestra camioneta. Así que bueno, ahora vamos a ir. Esta puertita, Xochu, pasa. Esa voz, pasa vos. Se sube cuando vos pasás. O sea, esperen, miren. O sea, miren a la puerta. No se va a poder bien porque estoy pasando yo, pero... O sea, se sube. O sea, a medida que vos pasás y se va enredando. Y la soltás. Y te puedes matar. Y es divertido. ¿Se ve seguro? Sí, mostrar cómo se ve la nieve. ¿Qué nieve? Ah. Ya está. No sé, ¿son montañas o cerros? Montaña. Hace zoom. Un caballo. Mira, ya me está. Llamando. Chicos, tenemos que caminar más o menos media hora. Ah, y me conseguí un palo. Andá a subir vos esto, Mira chicos, hay un caballo, nos apareció de la nada. Ah, bueno, son dos. Bueno, no, son tres. A ver. Son tres solos, ¿no? No, ahí viene otro, me parece. Sí, ahí viene otro. Sí. Uno blanco. Ah, no es un cartel. Era un cartel. Ahora los vamos a informar después. Chicos, miren, hay otro caballo y hay un cartel que se los voy a ir a mostrar. Chicos, acá hay un cartel. Aves del bosque han ido. Tienen esto, por si lo quieren leer. Después esto. Después pone esto. Después esto. Y esto. Y esto. Chicos, acá está lleno de palos y allá hay una casita y otro cartel más. Bueno, yo quiero cambiar de palo porque me estoy rompiendo con esto. Partecita, no sé si la puedo partir. Listo, chicos, ya se lo puedo partir. Un palo quiere mi hermana. Va a estar difícil. Uno como el mío, más o menos. El de Sol. Ya está, Sol ya encontró uno. ¿Este está bueno? Sí. No, la Chini ya encontró uno. O ese. No. Está más grueso. Sí, igual. Bueno, ya encontramos. Y ahora les voy a mostrar la casita allá. Está lleno de árboles. Está re bueno este bosque. Está godo. Mirá allá. Ufa. Perdón, no puedo evitar. Quiero intentar de trepar un árbol. Chicos, lo logré. Hice un paso y me pude subir. Sí, de un paso. Ahora viene Sol. Sí. Muy bien. A ver cómo baja, Ahora voy a mostrar esa casita. Chicos, acá está este. Este. A ver. Esta casita está buena. Está lloviendo, te metes acá y listo. ¿Qué? Ah, mira. Todas las partes del pájaro. Y acá no ven, pero hay unas liñitas. Bueno, capaz que sí ven, pero bueno. Ok, chicos. O sea, no nos podemos perder porque es toda una vuelta. O sea, nos dijo el chico, ¿vieron? ¿Se acuerdan? Que en el mapa que habíamos visto,
O sea, era todo como... Tipo como que se... Daba como una cava. Está este camino, acá hay 2 caminos, ¿no? Y después damos una vuelta así. Y si vamos por ahí, terminamos acá. O sea, ahí mismo, acá. Ahí en el puente podemos llegar a terminar. Vamos a llegar a terminar. Este palito es medio incómodo. Pero no pienso frenar porque si no, no llegamos más. Chicos, ya estamos. Miren, allá se ve una montaña. No mucho, tipo. A ver, Chino, muévete. Tipo, ahí. Bueno, no se enfoca mi dedo, pero ahí. No puedo hacer zoom porque tengo el palo encima, tengo la mano sucia. Y si intento hacer con esta mano, se me cae el celular. Chicos, a ver, ahora sí que puedo agrandar. Ahí. O sea, chicos, ahí hay bastantes montañas. Y bueno, esperen que le tengo que sacar el zoom, claro. Y bueno, seguimos acá. Caminando, está hermoso acá. Ahí también hay pisadas de caballo, tipo. Esa es una pisada de caballo, esta es otra, esta otra y así, porque pasan el caballo, claro. Ay, mira qué lindo pino. Hay árboles con musgo. Denle like si les gusta el musgo. Y suscríbanse si les gusta este paisaje, el de todo el video. Chicos, acá se escucha el ruido de la cascada en silencio. Ahí se escucha. ¡Ah, miren! Hay un mirador. Listo. Vamos al mirador. Chicos, llegamos. ¿Era media hora? No fue ni media hora. ¡Ufa! Wanda creo ya está para sentarse y todo. Miren, miren. Ahí está mi hermana. Ese es el cerro, ese de ahí, es el Cerro Negro. Y el Naso, ahí está el Cerro Naso. Ese de allá es el Cerro Naso. Allá abajo está hermoso. Les voy a mostrar la cascada, les voy a mostrar desde este ángulo de vista. Bueno chicos, espero que les haya gustado. Lo voy a terminar porque si no, se va a hacer esta mañana. Ya llegamos al lugar donde queríamos llegar, así que nos vemos en otro video. ¡Chao!